Қалайсың әші? Амандас бәсің ой. Сұлуғыз, телефонға не болған? Қаным шарет қабырласында жауап бересің. Күйің қабырласқанда жауап беріп тұру керек кендігін білесің ба? Қайрат, біз әлі үйленген жоқпыз. Асық бұл. Олдың кеде жетірміз. Ал үйленгеннен кейін мен қоңырауыма жауап бермей көрші. Мен ондайдың ұнатпаймын. Не болып қалып? Не үшін қабырласып едің? Мен өзімнің ханшайымды қыдыруға шақырайын деп едім. Қашан келсем, не сабақ оқып отырасың, не ас бөлмеде ас әзірлеп отырасың. Маған уақыт бөлмей кеттің. Үйленбей тұрып, бір қыдырып қайтайықшы. Басқа күні қыдырайықшы, Қайрат. Жоқ, бүгін қыдырамыз. Ал үйленгеннен кейін менің әйелім үйде отыратын болады.